Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚟𝚑𝚡, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚟𝚑𝚡 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚟𝚑𝚡, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚟𝚑𝚡, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚟𝚑𝚡 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚟𝚑𝚡 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today, or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.
Barcelona toi a feel mai Le lalo langi Ia tofa fa soi fua O mea na tutupu o te leto E fia mana tua O lea o fa 𝚟𝚑𝚙𝚎𝚘 O te 𝚟𝚑𝚙𝚎𝚘 O te leto e fia fuli tua O whaolai o e la mona mai I la o tangi atu ia te oi Yesu e la umatai Ua au I lola umana o ia o papa ia ina O lea lava Yesu la umatai O lea o talia ina Le lalo langi Ia tofa fa soi fua O mea na tutupu o te leto E fia mana tua O lea o fa 𝚟𝚑𝚙𝚎𝚘 O te 𝚟𝚑𝚙𝚎𝚘 O te leto e fia fuli tua Lalo langi Ia tofa fa soi fua O mea na tutupu o te leto E fia mana tua O lea o fa 𝚟𝚑𝚙𝚎𝚘 O te 𝚟𝚑𝚙𝚎𝚘 O te leto e fia fuli tua O te 𝚟𝚑𝚙𝚎𝚘 O te leto e fia fuli tua And we're back in third quarter planning. Adam. Ya, ele atua le TAEAO. Ile soafa manu malo ki wiso ia e whaatalo whantuai. Ia le au nanga le nei ia le Global Kingdom TV channel. Ia ilana au nanga o le MALØ TAEAO FAALEAGAGA. Ia te oe Samoa. Pe lava se tulimano le nei kolope. Ia olo e whaafonga mai ai, ia mai mawai le nei au nanga. Ia e whaatalo whaatu, ia te oe le nei TAEAO le suafa manu malo Iesu Keriso. Le whaangalo ina foi le lau le tala le lei o na tūlanga whaalope le peina. Ia o paanga umalava, ma uo le nei au nanga. Ia malo le soifua, malo le langi ma, ia whaatalo whaatu. Ia te oe le nei TAEAO. Ia mai se foi le CEO o le nei au nanga. Ia songa foi le whaawhengainga po le whaatonu. Ia le Global Kingdom TV channel songa le whaawhengainga ia Mike ma le whalitua ia Sarah. Ia ai mai se foi le no whaalo. Ia ma le au uso ia o lo lanto au na mai i le ofisa tutstonu i au kilani. Ia ma lol soifua ma lol langi mama. Ma talo whaat poi nisi o au nanga. No tātou ngālulue ai lungo penga te whailangi. Ia malo le ngālulue i le atua malona malo. Ia o lo tātou au na lava. Whailo lo na whina ngalo. Ia e pei on whai mai ai tala tuspa ia whaia lava. Lo whina ngalo i le lalolangi. Ia e pei o na whaia i le langi. Amen. Ia e whaatalofa atu fo i tātou sponsor malava.
whaafteitele le tau pito la au, no tātou ngā lulue ai i rei vaenga o le au mnanga, ia whaamnuia atua le atua, ia i tau sunga i pule i male au whai ngā luenga, ia manuia fo ia tau ngā luenga, ia e ala fo i le au mnanga mo si o tātou atunu, i ia i lamba le ali. Ia whatalo whatu fo i na iau mātua whaaleagaga, sunga i whapengainga i ama iama ma le whalitua, ia mai se fo i na iau mātua malolo, malo, ia Pastor Afele, si o mātou tina ia Ferila, Fonti Afele, ia whaafitai la tu talo, whaafitai la tau tāpua inga, e māwalunga i lava le vi inga o le ali, ia nisi fo i o uso ma whaafiangainga, ia o le nei au unanga, ia whaatalo whaatufo i le sunga ia whiu, ma asili fiti, sei pele ma le whalitua ia ana, ia ma le tāpua inga vi ia lava le atua i mea malava. Ara tātou amata li talo, ia o le tātou whai mea whaasolo ai le nei TAEAO, mātou whaafteitele lava, ta mai lau taʻitaʻiga, tai nganga pa ia i lau puipuinga, ia whaafteitele Iesu i lau whaamalolonga, pai e fona mātou maua mai le nei TAEAO fou e whaapopo i o mātou waso 𝚟𝚑𝚎𝚎, ia a o mātou iai le nei o langa le tū mau. Mai se fo i e whaatau nuina ai o mātou tiute, o whaiva, o ngā ruenga, ia e pe ona i tofi mai wala winai i mātou tama, a wālava o lo mātou iai le nei o langa, au nai i a te oe malo, wala au whaamuia, lau au pauna i a mai, pe ona ni eina le nei au nanga, ia mawalunga lava, so vi inga i lau whaamalolonga, mau whaamianga i le tua i lau au pauna, ma le hainga, alo whangia fo i le tua, le ulufafo, ma le ulufale o lau whanau le nei TAEAO, ia malutia i ua aolofa, ia ai mai se fo i lau leonga, ma lau puipuinga, e malutia ai i mātou uma. Lau whaunga ta mā, nga pa iae le au nanga le nei TAEAO, via fo i lau upu, ia e whaapena o na whaamuieina ai se loto, se nganga, ia ua mawhatia i le nei TAEAO, ia awa lava le malanga le maliu maleoti le ali ia o e lava e te whaamawhanawhana. Ta māwala au atuai le awala ia te o Iesu na mātou li na mātou whaola. Amene na amene. Ia vi ia le atua le nei TAEAO. Ia te tonu wa amata mea le au amnanga mai Wellington le laumua. Ia ele laumua e lufi ai upua. Pai ngā malo ni Psila. Ia ole nei TAEAO Wellington nei. Ia olo wha malu mai ia le. Au ole langi. Ia ole lau fie. Ia teletono se taimi. Ia ona langi maalie lea. Ia whaatau nui nai fo inisi tiute matofi mga luenga. Ia e pei ona wala awina ai i tātou. Amen. Ai ole nei TAEAO Samoa. Ia ole tātou MALØ TAEAO FAALEAGAGA. Ia ole a maua mai lea i le tusie. A Salamo nai 5. Ia la lava nai whai opu ia mo mua i tolu. Ia e whai matatu tusi whai tau. Amen. Ia tātou te whaasoa ai le nei TAEAO. Ole Salamo 5. Ia aulona whai opu mo mua i o li tolu. Ia le lau whai tawina. Io vai. Ia e whaafafonga mai ia upu. Ia e sila fia mai le oi o lo loto. Lo tupue ma lo watua. Ia e whaafafonga mai le leo la walanga. Awa o te talo atu ia te oe. Io vai e whaafafonga ina e oe lo leo i le TAEAO. O le TAEAO te saunia tuaila o te talo ia te oe. Ma o ba ai ia whaamuia mai le tua e tusa male. Whaitawina o lana fionga. Ia fo i pēr matu mau ia te ia. Lona vi inga e whaamabau. A o le tātou MALØ TAEAO i le
whaaleagaga le lei taeao ia e whaupuina whapea ia amata o tātou aso i le atua. Amen. O te teletonu le lei taeao ia ese fui taeao e foi le taeao wa e hala mai le lei taeao ia o maua le malosi ia o nisi foi taeao ia tātou te whiala mai ia ua maua i le fulu. Aleluia. Ia aivi ia le atua i le lei taeao lo whaitawina lo soifua ia mosio mātou foi ola ia i le whainumela o i lātou wau ia mai manuia le lei taeao fou ia e watu fo i le whaamawhana whananga ale au unanga le lei lātou umalawa o whea ngai ma whatianga o le tino i la ngata fo i leo le malanga le maliu ma le oti peia o na tā ua e le mawhaia o na alo ai tātou ia o le atua malana upu amu ia e whanonoa ia awa e whaamawhana whanaina i lātou. Ia o tātou MALØ taeao a whai fo na ua ia lala i lunga o le lau ai. Ia o lau mai fo i le MALØ taeao whaalitino le nei taeao. Ia nei o tātou mātua. Ia ua o teletonu ia lea ua tāpena i nei New Zealand. Ia lea o le mai aso le nei lea ua toe fo i aina i whanau ia o onga. Ia o teletonu fo i lala ua i lunga o le ala nisi mātua. E moli atu a tātou whanau ia o onga. Amen. Ia a whai fo i la e lei tāpena ina fo i la sau MALØ taeao whaalitino le lei taeao. Ia aua le popolis taimi taunu wane le te māpo le tina poi. Ia tāpena le MALØ taeao mo oe mo au le lei taeao. Ia tātou fia whaatasi ai. Whai fo i naiti Samoa ia na naia yo MALØ taeao Samoa wa fo i mau ai le esi ma wa fua le esi ia o sina popo ia ma sina koko Samoa fo i moli ai le MALØ taeao whaalitin ia au la i lungo le la ai ia alela u tau mu fai atu le lei taeao ma au natu ia te oe ia e lau wina atu le tātou MALØ taeao whaaleagaga ia e whawhanga ai lo soifua malo fo ia nganga le anga o mea ai le tino ia e au ngā le tino iu ia fo ina mawai nunu ia o le fia le mea taua lea ia e talo i le atua i lana whaamalolonga ia ia fo i lo tu whaaleagaga po lo nganga ia pe o le mea lofa le atua na tu ina mai ia te oe mau o le nganga fo i la le mafuai le MALØ taeao whaaleagaga ia ua te taua fo na whangaina o tātou nganga. Amen. Tei tōn fo o nisi o MALØ po nisi o atunu ia o le aso le nei e te ua fo i lātou o le aso sapati ia po le ulua i aso le vai sapati ia lātou te ulu whale ai manu ia e whaalongolongo ai le upu o le atua ia awalamba le tu whaaleagaga. Amen. Leanga e o fantasia lo tu whaaletino ia mo lo tu whaaleagaga i te taulava o na paleni whai a po fia lo tu tino i le pisupo man whaastalu te i tulo ia e whapena foi la ne nau o lo wanganga i le upu mai le atua e whanga i nai ia. Amen. Awa e ta tau ana paleni e le paleni loa ia ona alu lole o le tātou sa ua tele le sipito ai ale le ia le alu o le tātou sa ia o la e paleni le sa ilunga o le atale na paleni le tu whaletino paleni fo i le tu whaaleagaga ia e pei ona iai au nanga le nei o lo sosoani atu pesi vaenga o le tātou iai soifuanga whaletino ia ai pei sili al soifuanga whaaleagaga ina ia whapena e tupu ai lo whatuatua ia i le taulongolongo le au whainga aluenga
e ala i le upo le atua. A tātou mata atu la i le tātou whaasoa i le nei taea. Amen. A mata o tātou waso i le atua. O le tala mai lea o le tupu o tāvita. E uia i na pisi le tupu o tāvita. E telefoi o na tuatua noa po tuatua ngia. Ai na ia i loa le leile tangata e tatau na wha mua e a mata i lo naso. Amen. Ai mata atu i le whai unga o le afoi, o le tusi le a Salamo e wha. Ngai whai umai le whai upule e valu whai mai. O te taoto ma o moe file mu, a wā o Yehova, ua o a wā o oe Yehova e, na o e lava, ua o nofo ai ma le file mu. Wa mai la le talitonunga, o le tatalo le i le popo le afiafi o le ata pena le tupu e moe, pe to wha, ia, o le alai whai eila na tatalo le o te taoto ma o moe file mu. Sa tatalo ai le tupu ina ia maua sana malolonga, le lei sana malolonga file mu, Langa e iei le fili o le pōgi sa ia e whaala me lave whapena foi la o e maa. Amen. Sa tātou momoe le pō na pō a tātou tonu sa e tātou te le i tōwhi wha ia pe tātou te momoe. Ia sa tātou wala awa i le atua ia alofa mai le whainga malolonga le nei pō ia mātou maua se whainga malolonga file mu ma le fia. Amen. Lea fo lau tātou wala whai mai le TAEAO. Lea lai ta tala mai ai lea fo le tusi lea lima Salamo. O lea ua ta tala mai ua pese fia le tupu e Amata lo naso ia e tu ina atu i le atua. Te iloa o tātou lei o langa lei e fia ngai ai ma whita uli. 𝚟𝚑𝚎𝚘. Amen. Tali tono foi la nei TAEAO. Ia sa Amata lo waso i le atua. Ia ai a fai foi le masani o na Amata lo waso i le tuina atu i le atua. Ia a vea foi le nei TAEAO i toi whanguai ma toi whamanatuai. Toi a fuai se TAEAO ia ma toi natin mati ai le upenga. Ia manatua a le lei o na Amata le aso. E o le winga o le tala a sa o le tangata e tu mua iai o le tātou waso. Ia te ilo oe saunga le mua se i oa ina iu ngā luenga. E tu ina tua i le atua e le ngata i nei a tātou whanau le ua ia o onga le nei aso. Ia a o le whea ngai e fo i se au ma ngā luenga. Ia a le no foi fo na i tātou mātua i malua whale. Lea la o na tala mai ai le tupu leo tāvita. O te tali tonu wa e si la fia ia le tangata le nei o tāvita. Molona fo i a mai ha i molona nau i lona tua. Lea fo i e pese aila na pese fo i lea e pe ia o le Salamo e 𝚘𝚙𝚢𝚒 whaape o na nau o le aila i vai tawhe. Ua whaape na o na nau o lo ua nganga i ante o Yehova. E pe la o na Amata i lo naso. Na Amata tu saoa i le atua fuanga whai i le ulu fafo ma le ulu fale o le nei aso. Ia e pe in whaape na o na iai le tupu o tāvita. Amen. Eu tali tonu fo e whape nā fo i tātou. Ma nei e o tātou waso ia ai Amata i le atua. E pe e tolu ni vahenga tāua na mafu ai o na tu e tāvita lo naso i le atua e Amata mea ia. Ai le ngata fo i lea na tu i le atua ia lona aso ona iai le fili
O lo iai le fili lefa me le tala tuspa ia. O lo taa milo le fili e sa ili se si se tu lo nante aina. E pe o le mafuanga le na lai o na tu le foi. Tu e ta vita le amatanga o lo na aso i le atua. Ona ya e fesoso ani mai ante i tanto. Fa pena foi la oe ma. Tatou te leiloa le 5 minuti o lo soifua mo lo mātou wola leilo manai. Na o le atua na te si la fia. Ta pena foi la le manatu sa ia ta vita. Na o le atua na te si la fia. Le 5 minuti o lo na soifua le lo manai. Na, ma tau le foi na bala au ma o le ta vita i le atua. Ta maa faali mai pe to e fia ni aso o waso to toe. Pe o le a foi le ubi o lau o waso ia le nei o la rolangi. Ia pa mai le atua. Va ai lo finima. Ia va ia tua ta vita. Ia o le silima e pupu. O le silima e feololo. Ia o le silima e faisi umi. Por meo lai tala no mai le atua, i ona tama i 5 o lona 5. Ia po le mea po tala no mai le atua, i le whelava sai, ia o waua o lona 5. Pi o le mafuanga lea ona lai loa le leia tavita, e iai le fili o ro fala me lave. Pe po lan fai mai paulo ia te Salonia, Lua Tesalonia, lua fa pe mai fa pe fa. O lo nga lue nei lava le mea lilo le ami o leanga. Se ina, ina ave, se ina le o lo fa la bela. O le popo lenga na o chavita. Excuse me. Ona fo ye, tatou te lei loa le, tatou wala le, tatou te sambalie. Tatou te lei loa fo i, alumanga o le yaso le la amataina. Ai o le mafua anga lea na amata ai le aso tavita, le tupo tavita, ma tuu i le atua na te, excuse me, mua, ia na te lavea ina o ia i so se mea na te iai. Lona lua, ina ia puipuia ia. Ai mai se foi lona ainga malanga whanau. Tolu e leo ia te ia. Pe lao na tala noa mai ai le mata upu le 5. Mai al fai mua o al fai upo suma lua. E pe o vaenga ia tolu o le tala noa mai ai ta vita na mafu ai o na tatalo pe tu lona aso i le atua. Ona iai whaafita uli ma whaingata. Whapena foi la oe ma. Ma nei o le amata o tātou waso ai tuu i le atua na te taita ina lau launga i nei aso. Le tātou whafo ma le tātou whale e le ngā te whanau o lo whengai ma o onga i nei aso. Ia a oe foi o lo e whengai au ma ngā duenga. Ia ai maise foi nei o tātou mātua i malua whale. Amen. Lango le fili le tatou te whiwhtanga. O le tama o sifi o whala me labe. Ai ma neia i o le tuu o tatou waso i le atua. Ina ia labe. Ina i tatou. Te maua le whai upu e lua. Ia e puipuia i tatou. Te maua le whai upu e whanga i le ono. Ia ma le vaenga muli. E leo ia te tātou. E te pion tala noa mai le whai upu le se fulu. E o le whai upu e se fulu ma le lua. Ai te loa o e Samoa. O le talitonunga wha Musalemi. E wha 5 ona. E iei le mea ta o le 5 pillars. I le polokalame ale Musalemi. O vaenga e whai ale Musalemi. I lona o langa au auna ma lona o langa soifua mo ala do la tua. E lisi la vaenga o le 5 pila lea po le 5 lea o poutu. O le ola au auna ma le olanga tautua
o le musalemi, o le tatalo. E whaalima lao na tatalo le musalemi le aso. E tuu ina atu ailo na aso ilo lato watua o ala. E so ani I ante I lato. Ai o ele li jai. E whaafia o na tuu lo waso I le atua. Pe ngā singa kopea fo singa tatalo lai titi I anga whaia leo le nei ma le na e le whātonunga I le au nanga ia oi le ai o le tua lalo ia ma le soasoani atu. A whaila e whaalima na tatalo le musalemi I le aso ia ala. Lona atua. E whaapela ia oi maha o le kerisiano. Whaafia o na tātou wō I le atua ma tui nā atua I o tātou waso I le atua e amata mea o tātou atua. Tui nā atua I o tātou popolenga. Tui nā atua I o tātou mawhatianga. Tui nā atua I o tātou manaonga. O tātou ale whanau e tangi wabale I luma o le atua. Ona ia, ona tātou te manao mia o tātou atua. Peila ona amata mea tupo tā vita. Aele ialu ona fuafuanga mana pol kalame o le aso. Na ia mua atu I le atua. E tai mai I le atua. E fisosoani mai I ante ia. Amen. E whai ai fōi na whai unga le lei o le aso. Amen. Pea whai la e fōi ia. E wha lima o na tatalo le usalemi. E tu I na atu ai lo na aso. Ia ala lo na atua. Amen. A tali tonu fōi. O le laf sosani mai ia le tuspa ia. E peila o na iai le whai upule e tonu. Pe o na utaua. Tapuni le tusi e wha Salamo. Wa uma na tui na atu e tāwita lana malo longa le pōlea. Pe o na whahi o mai ai le tusi e wha Salamo le whai upu e van. E tatala mai le mata le tusi le lima le Salamo. Tatala mai ai le wha awhetai ia ma le tui na atu e tāwita le amatanga o lona aso se I o lona whaewina I lona atua. Le wha mai o vai, ia e whaafafonga mai I a upu. E eile sua whaole atua e taua o Iomo sa paota, o lona winga o le whaafafonga te talo. Amen. Pau ale me fina ngalo I aile atua ma fia I aile fina ngalo o le atua. O lo ta watu ia te ia. Whahilo atu ia te ia. Le mea le te manao ai ma e te manao e whai le ne yaso. Waha fo tato manaonga. Pe o le mea le na lai ona tuu mua e ta vita lo naso I le atua. Aisea. Langa I lo le leia e tāwita ma masani tāwita I le suafa le o Yehova o Israelu po le atua o Israelu. O Yehova o sa paota o le whaafafonga titalo. Amen. Ma laia le amatanga o le aso o tāwita. Pa mai lea. Ia e whaafafonga mai ia upu. Ia e sila mai I le oi o lo uloto. Ke loe le isa sa mua I le maua le fo I nā tūra walanga o le nā tūra an tātou whanau mai o le ti ngā, o le tangi, o le oi. Wai le isa si alu se whale a onga ma o le mea o le tangi, o le mea o le oi. A le la wha mai tā vita, le tua a mata lo waso e tu I nā atu I ante oi. A wai te whaafafonga mai I a upu. Ma nei e le whaafafonga mai a le atua I tātou o upu le lei. E le ni upu e a fo ia. E mawhati ai so uso. Ia poni upu fo I mawhati ai le tina o siang whanau. Ia pe se upu fo I mawhati ai le se uso a kerisiano.
A o se upu e fia ai le tātou mātanga. Lona lua, ia e whafonga mai, ma e sila mai, I lo woi. Te loe sila fia le leie le atua, o ulangona, mo ulangona. O mawhatianga, mo mawhatianga. O popolenga, mo popolenga. Ai o le tāua lea, o le tuu mua I le atua le amatanga o lo waso ma lo waso. E peo na whai mai ai le tātou MALØ TAEAO. Ea, e mawhai ai o na wha soa, ma wha sino mai e le anganga o le atua. Mea uma tātou te anga iai. Le teo foi wha mai tā vita. E ui lava ina usavali le vanu le ata o le oti. O te le fefe lava. Ai sea, le anga o le te sila mai e ova I atia. E wha pena foi la, oi. Ma fua anga leo le amata o tātou waso tu I le atua. E peo na iai le tātou MALØ TAEAO I le nei taeao. Ai sea, le anga o seo se taimi te bala, au atu ai. E whaafofonga mai e ova I la wala au po au upu. Le ngata I le anata sila fia le lei. Le tūlanga le te iai, le oi le pa mai ei tāmita. Whaila e oi le tupu. Ia matau lia foi o tupu. E le eise me mativa ai le tupu. Ia o hai le tupu. Wa sila fia le lei le tūlanga pe a whai e maua lunga. O le ua sa whai le tamaloa. I le afo ia, I le nofoali, I le ila se me pole. Le ilo le leia e tāvita, e ui lava ina, wa iai le tūlanga whae ina o le olanga le nei, ai le ingalo e tāvita, Yehova, whamai Yehova o oi o lo tupu. Mafuanga le amata, o le aso tāvita matu I le atua langa na te sila fia le lei o le atua po Yehova lea o ia o lona tupu. Ai oi le nei taia. Wa e alala I lunga o le lao ai le tino wa tāpena ina le whanau. O le lato whaaloalo e peia o na whaaloalo I tupu. Ai sea, le anga o le tamā o le ainga, o le tamā o le fale, whaifo o le tina lau o usu le tamā, ia o le tina o le fale, o le tina o le ainga, wau te tonu lau wa iei whanau I awa onga. Ia e a whaifo o tausi nei o tātou mātua. Ia o le lātou pito la au foi lea o le ave iei. O le tātou whaaloalo. Ia, tino a foi le nei, matau lia foi whamai mali toa. Ia o Samoa e tupu mahajangata. Amen. Ia whapena foi la siu tamā, ma siu tina. Ave iai le tātou whaaloalo. Ave iai le tātou atoa toa. Angai te le lātou ngā luenga. Sa faima, sa vali mai e lewa e la I lungo le la ai matango fie au fe ese ai kuka manongi ia ole MALØ TAEAO whaleanga. Ia ai whaia fo I na ole na o sina esi ia po sina whalau foi ia mane se ipu koko ia malielo whina ngalo o tātou loto ia wapau a foi o le whaasoa ale atua ale na tu iai o tātou waso. O le mea tāua o lo tātou talia I le ngang o le whaatai lana whaasoa I le aso ma le aso. Amen. Ia e peo na tātou tu ina atua I le tātou MALØ TAEAO whaaleanganga. Ia e peo na iai le lei taeao e maua lunga I lava le vi inga o le ali. Amen. Ai e peila o na whai mai leo le whai upu le lua lefa mai a lo tupu. Ma lo ua tua ia e whaafonga mai I le leo o la walanga. E le ngata ina whaafonga mai I ana upu. Whaafonga mai ma sila mai I lona ui. A le whaafonga mai I lana alanga.
O te tali tonu sa moa e masani ma e silafia le leile upu, le winga o le upu alanga. Alanga la ele momolia le alanga se leo file mu, ma se leo ititi as. Ia ae mata to fo ilungo lau ai ai le yo mai le ipu kofe. Ia wai o lo ina lewa sa fai ai le yo mai. Ia alanga lo i leo foi dele ale ai I fai malie ma fai malu pe ona ye ole malu TAEAO FAALEAGAGA a fai ele yo ane le kofe a fai ele yo ane le supoesi ia posi na vai salo ia a se ko pai foi po se ko leisa ia ono sa ele titi awane ilangona ina le alanga foi le e fa tupu vesi ai TAEAO o le alanga ia le fa me ia tabita na alanga I le Atua amen a vo ia foi leo wa alanga se le TAEAO ona le amata le ia leo le TAEAO ma le aso ai Atua langa sao I tangata I le Atua ia po le ala le alanga ma bebesi leo ma tele ese a leo ia le leo te whanongo atu e tali file mua I le malu TAEAO ai foi le leo te whanongo atu wa le monongi la le malu TAEAO Valentino e sini ai pe atu ia ai tali tonu lava o lo ia le file mua le Atua o Israel na te toa file muina le talinga o lau malu TAEAO Valentino ia fa pe na foi le malu TAEAO FAALEAGAGA e toa malie ono le wingo le malu TAEAO FAALEAGAGA ia po le malu TAEAO Valentino amen mamai le fai pule ton yo vai o fai ingo fai upelua awa o te talo atu ia te oe e tele wingo le upule talo tele tono foi wa e masani sa moa ele ngata o lo tala no mai le talo ile te talo ia o lo tala no mai foi le upu masani foi le langa fa sa moa e li fo lola wo ia po si toi ina foi le next door talo le toi ina su mai o le wa vela le tatou malu TAEAO amen ia po le talo masani al tupulanga talo I lau wo tama talo I lau wo teine amen ia o tatou ia o fai ainga ia I le se me toi talo e foi sesi talo oi I le Atua o le alu tinau o le whanau I whea ngai ma whea au mga nuenga fai foi o le tinale no foi malu fale ia talo oi I le Atua e anga lele yatu I tamala I whea ngai whea au mga nuenga hallelujah e mapua I lan pa mai tavita o te talo atu ia te oe e le ngata o le tala noa I lana te talo ia alai talo I lona Atua po si I lona ao po lona lima I lona Atua e alofa mai I lana oi e lofa mai malangona mai lana alanga amen ona fa mai le fa upule to yo vai ye e fa fonga inai oe lo leo pio leo si ile le leo o le mala au le tuina tu le abatanga o le aso tabi le Atua o te le mana o ale Atua e fa fonga mai se si lo leo pe yo le tala le tangata ua masani le lei tavita I lona Atua Yova ua e masani I lo leo wa e masani I la woi wa e masani I la walanga wa e masani I la talo amen
Tel tonu foi e whapena oe a lala I lungo le lao ai whaletino. Amen. Wa e masani siau whanau. Wa e masani lau tautonga. Amen. A whai lau wa usu I tamai fia au mga wenga e nofo oe I tina. Ia pia whai po lau wa usu I tina. Ia ai nofo oe I tamai. Ia a whai po lau tau whai usu o lua ia ai nofo ai nei o tātou mātua I malu o whale. Amen. Ia tali tonu foi o lātou foi lea pito la au. O lo lātou a, o lo lātou talo I lea tua, ina ia whaamanuia ane lea tua, ina ia tātou whanau o whea ngai maa o onga, talo I lea tua, ina ia hanga lele iane ma pui, I le whanau o whea ngai whea au manganwe. Hallelujah. Lele whai mai ai, ia e whaafofonga mai I lo leo. Le tamanoa o le tupu e masani I lo nātua. Tali tonu foi whapena oe. Amen. A whai te masani I le atua leo e talanoa atua I porkala. Ia e tali tonu foi la. E te sila fia ma e loa lele. Le amatanga o lo wasu. To o mua I lo tupu. To o mua I lo matua. A wai whaafofonga mai o ia I lo leo. Ma fuanga leo o Musalemi e tai lima I le aso tai lima sa talo e talo ia ala lo lātou atua. Talo I lo lātou atua. Ma whaatonga I lo lātou atua. O le lātou fo I lea tai tonunga ma le lātou fo I au o nang. E whaafofonga mai lo lātou atua o ala. I le lātou talonga ma le lātou whātou. Whapena po I la oi kemsiam. Amen. Ma fua na tātou whaamua na ave o tātou porkalame whai o le aso I le atua. O na so se taimi te wala au atua. E whaafofonga lo atua I lo leo. E whaanoa noa pe a tātou wala au atu. E whamai le tali leang whamai ai le tali al tau sama angai. Vanga foi le na toi o atu tui I fight store e pa mai le tangata le tu le fight store o te le loa oi ai mana ia o lo alanga I lo watua ai masani lo watua I lo leo mo lo siu fo a foi le fa mai Yesu e masani le mamoe I lo leo o te I loa foi le leo o au mamoe. Ma naia I o lo wala au matu I na atu lo waso I le atua. Ai masani le leilo watua I lo leo. Po lo siu fufonga malie. Masani. Ai le anga lava le mea o le wala au atu. Ai le masani la le. Lo watua I lo siu fonga. Ai sea, wafo sea tu o tātou amatanga o tātou waso ia te ia. Se longa o tātou te whetai ia I lo ma whaapita uli, whetai ia I ma pua ngā, tango atu le pusa isa ua le aise se ia whatu a wala au loa ai manaia po le lei, po le solo le lei, po le solo le lei. E masani lalo watua ia o I taimi te mala au watua. Ia langa whai mai ai leo le whai upu le tonu. Io vai e whaafofonga ina e oe lo leo I le TAEAO. Amen. E peye o le tala noa mai I le tala le tuspa ia e fōlinga mai. E pei na o le TAEAO le Ai te le tala ina o le upu le o le TAEAO le tala noa mai ai le tātou tusi whaitau le nei TAEAO. E tau mai ai ia te oe mā. E aba noa le aso atoa.
e te tui nā tuai o tātou waso I le atua. O le winga o le taimi, o le winga o le tala, e le ngā o le TAEAO le tala noa mai yaile ia tāvita. Whai mai yo vai, ia e whaafofonga ina e oe lo uleo I le TAEAO. O le TAEAO te sauni atuai la te talo ia te oe. Ia pa o baba ai. O le tala noa mai, ia le tuspa ia I le TAEAO lea. Ele ngā o le ngata I le TAEAO. Ai mai le TAEAO se io o le afi. Le winga le o le tala. Amen. Ia alela pe ona fai mai, e pe faa, e a fo ia. O le fai mai o ia le au Musalemi. E tusa malato tu unga, ia ma le olanga soifua, ma le olanga au na o le foi tei tonunga o le lato watu e faa lima, ona te talo le Musalemi le aso. Ale laf so ani mai le tanto mta upule nei TAEAO. Ia nana tu ui ngā tua I au tafa. Ai o se so niato le porkalame, ia e mauti noa, ma o I loa foi, le ai e le whaatasi lao na tātou, Amata o tātou waso I le atu e le teimi. A whai ua ngalo le TAEAO, ia le maua lesi teimi. Ua e masani a foi tātou le ulanga whaasa mua foi lea, Ole e lato la fa ile te talo ia po le TAEAO po le uli le fiafia le papia maia ia le uso fo ia le masani I ulanga fo ile la ua fo ile au fa te talo anga fato a fa ile au te talo. Ale la so ni maia le tusi e tusa ma le tala le anta vita e fa fonga ina e oelo uleo I le TAEAO. O le tala mai la le aua skolo tuspa ia I le foi vaenga o le tuspa ia. O le amai ai. E whaafitu taimi e tātou te wala awai I le atua. E amatai o tātou waso. A whai a foi o ese ia mawhelanu alan wai ia mea tau mawhai lunga o lau lao. Ai o le Fale tino le nei TAEAO, ia o tali tonu foi, e te tau foi la, ona ese ma felanu lanu wai, le mea ai, ia po le tau mawhitanga o le TAEAO FAALEAGAGA. Le la tātou wola, ia inisi fo ia, I le tala mai le tuspa ia, I vaenga e fitu o le aso, ia tātou te o ai matui nātua tātou waso I le atua. Wai I tātou te leiloa le ngaoi maana polo kalame maana fuafuanga. Ia po le fili foi. Pei fona wha mea ia le tala tuspa ia. Ana I loa le matai, le polo kalame le ngaoi ma le fili maana fuafuanga o le ala sa le peti mo whaaleanga ina ai ma ngaoi. Tonu o tātou whale, e le moe la le matai o le whale. Pe ia foi o New Zealand sau mai ia foi, mai Melbourne. Fio so ia tu le au ngā oi. Ia e se le whale la fio so ia. Fio so le whale o le au Samoa. Ia pu e lo le au Samoa, vili ma leo. Ia o mai lo leo a matu. E se le whale. Ai sea, ona le loa le matai, ia le afo le teipo le afo por kalame ngoi fa pena fo ila ele fa pena o le TAEAO le wa tala mai ele fa to o le tua e fia fa no long fia fa fonga I lo leo fia fa fonga I lo woi fia fa fonga I la alanga Pelon fo mai tanto tu spaitau fo mi cha vito le TAEAO o le tala man fa la teleina o le upu o le atua a tono e so ani ai ia te oe mau fa mai leo le vaenga mua o le TAEAO
Le lai Amata le aso tāwita i TAEAO, tuai i le atua. E te mawala il whai upo e tolu, leng tātou whai tauina yo vai, e whaafonga ina e oelo uleo i le TAEAO, o le TAEAO te sauni atu ai lau te talo ia te oe, ia ma o vai. E le ngata o lai te talo le TAEAO e tu ina atu ai lo naso, le amatanga o lo naso. Ia ma vava ai lea, a o le angalue mai le atua, e whaatau nuina o na mana onga, i lea TAEAO ma lea TAEAO. Whamai lea, e maua foi o le Salamo e valu, whai upo e sfulu ma le tonu. Whamai o au yo vai, nou alanga atu i a te oe, e to mua fo i lau te talo i a te oe i le TAEAO. Amen. E to mua, e to mua fo i lau te talo i a te oe i le TAEAO. Mena ufa ia tua i masani ta vita i lo natua. A o lei whaasoloa ana porkalame whaatatia o le aso. Ana i loa le tangata e to mua ai lo naso o le tuu lea i le atua. O lea lea tala noa mai le vaenga lea. E mawhai ona e alu i le atua e tu i nātuai le amatanga ia po le alava le taimi o lo waso e mawhai na ona e alu i taia. Lona lua, e te maua i oile, o le si vaenga o le taia, o te maua i oile Salamo e se lau whaatoru wha e pue vanu. Ia o whaalongo longo i lo walofa i le taia. Awa o te whaatua i a te oe, ia e whaasino mai le ala o te savali ai, awa o lo nau watu lo loto i a te. Amata lo na aso le TAEAO. E whaasino mai ai ele atua le watu iai ana polkalame ma fuafuang, lana savalinga i le aso. Aisea, le fai peo no fai atu. Nau tele le ia tāwita i lona atua leanga na te sila fia o ia o lona tupu. Awa o lo nau watu lo loto i a te oe. O le tala mai la lea i le vaenga mua. E peo no fai atu. E whaafitu na alu i le Musalemi i lona atua i le aso. A lea lau tala e a foi tātou te tala atu e whaafitu o na tātou wō i le atua matu i nā tuai o tātou waso i le atua ina ia whaasino mai o tātou wala. Amen. O le vaenga lo na lua o taimi. O le hao a toa ma le pō. E te maua le Salamo e valu wha e mua. Yo vai le atua o lo uola tanga. Ua o walanga atu i o luma i le ao ma le pō. Mana ia Amata o tātou waso i le atua a wā o ia o le tātou uola tanga. Le ngata whamaita vita o ia o lona tupu, lona atua lea. O le atua lea la Amata ai lo waso ma lo waso. O ia o le tātou uola tanga. Tātou te mana o mia te le oe mana o mia fo i au. E sili alo mana o mia o le ola tanga. Le angata o ia o le atua leanga o ia o le tātou uola tanga. Hallelujah. O lona whao taimi tātou te oa i le atua. E tui nā tuai a tātou mawhatianga, o tātou pipolenga, o tātou mana onga. Whamai o le TAEAO, a wauli, ma le pō. Whamai le Salamo le 5 whai pasuma le fitu. O le afiafi, ma le TAEAO, ma le tūtonu le la, o te tangi ai, ma ou io, o na whaafafongaina mai ai lea, o ia o lo leo. Le fōtang no mai i tā vita le ui o.
longo winga o mawhatianga, pōlenga. Le lai whai mai ei, o le awhiawhi, ma le TAEAO, ia ma le tūtonu o le la. O te tangi atu ai mau yo, o na whaafafongaina mai ai lea, o ia I lau leo. Amen. Longa winga I le ngata I le TAEAO, e le ngata I le ao atua malipō. Ia le whawatala noa mai Salamo le 5 whai upasfon malifitu. O le awhiawhi, o le TAEAO, ia o le tūtonu o le la. Longa winga o le 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚛. Whamaile o le tāni elu le ono whai upasfon. Ua iloa I tāni elu a tūsia le tūsi. Ia o na alu atu ai lea o ia ilo na fale. Ua ava noa whaamalama o lona potu. E whaasanga I Yerusalema. Ua tangi ua taifo I whaatolu I aso. O na to tuli o ia. O na tuli mai matatalo ma whaafetai I luma o lona atua. E whaapei o na masani ai. O lai o tā vita I le tā whianga o I pātolenia. Ia o le teime lea ua saingi le tamaloa o ne pukanesa o le āwhasiotia uo tāniel. O le tamo sataraka me sako ma apteniko o na wale ifo le tupua na fausia e ne pukanesa. Dei lo le leia e tābit o ie tāniel, o le tangata e alu iai. Ina ia fesoa soa ni mai. Ia tatou lo le tala nanga le leilele. Alu le TAEAO, alu le awauli, alu le afiafi. Ona wa langona e tānielu mawhatianga. Whapena fo ila sa mua. Ia te loe whiololo mawhatianga, mātou fo I mawhatianga. Ale mānaia o le Amata o le tātou waso, tātou wō I le atua. Le anga tātou te leiloa le ala lea tātou te 𝚟𝚑𝚍𝚎 ai na o le atua. Nā te silafia o mo le ala, nā te silafia pātu lungo le ala. Ia le whai mai ei le toina Samoa o loo iai le mātui ma le maangao. Ma le maa whaala bea ao, ao le tatalo I le atua, ina ia soani mai, e whaasino mai le ala, tātou te 𝚟𝚑𝚍𝚎 ai. Lono winga nā te whaailoa ia te oi le mea iei le omo, nā te whaailoa ia te oi ina mea iei le pātu, ia o ala, te tulou, e whaima whaala bea ai lo au, lo wai, ia aore tātou te tālo la I le atua. Le mālei, whaalima no musalemi le la tua. Ia le la tātou loa le leita e whaafitu fo tātou wo. Amen. Ia whamaile o le vahenga lo na wha. Ia, o le vahenga lo na wha, o le pō ato. E te maua I o le luka whai upu, luka e ono whai upu suma le lua. O aso lava ia ua maliwa e ai o ia I le maunga e tatalo. Whamaia ua ao ina lana tatalo I le atua. Amen. Ao ina le tatalo I le atua. Vai o ia Yesu o ia o le alo o le atua. Aina, na tuu le amatanga o le aso. Na tuu foi fuanga por kalami o le aso. Ilona atua, ina ia, soani mai le wha misionga Yesu le fai. E fai fo I maawa onga ilona au soo. Le tangata e tatau o na tuu iai, fuanga por kalami o le aso o ia e fesoa soani mai. E pa mai e ao ina le ili te talo a Yesu I lona atu. Ke lo le si e 5 minute uma o por te talo.
Nga mau foi le tala foi le faulo. Ia pe tasia pe lua ia o le atua na te sila fia. Ia tatou upu ma tatou tala fa mai foi le au le ngana o sila fia le atua so le fa umi lau te talo i le atua. E pe ana a faia e uma mai le talo nga le upele ki ia le afia fio le so le stona fa te inga va le tatou te ia le olanga le so o mai ai ma le talo nga Australia ile talo se fulo nga le fulo ala ke sa fa ile le mo o sa fa ai fa mai lortina sia tina le ainga fa se tatou wa fiafi la wai lo le ia le la sa talo nga kopelo Hallelujah. O kuka ese na le tatou malu TAEAO FAALEAGAGA. Amen. Wa fo le wai lo la sa talo. Ale la fa mai le talo ai po ia. Ale halo le atua po Yesu Keriso lo faolo. Petelu ia umi to talo. Vai lau talo hao le o talo. Ya nga o fo te mi wa la fa sa talo ina le lenga o le apoi fa no 𝚗𝚑𝚎𝚅. Yo la alu Yesu e te talo i le atu e so ni mai mawhatiang. So le sa ma kwa fa yal fa le moyo la woni ia. Ko mai Yesu ma mai le tala Yesu. Ele ma fa e ona tatou ma tala i sei tu la tati. Amen. Hallelujah. Pela ona fa'alima ona halu le Musalemi e tatalo i lona atua Elias. Ale o tala mai tala tuspa yo tatou ele te tasi Elias. E fa fitu. So se taimia. Ale o tatou po atoa le talo ai le alo le tua. Tali tonu fo yo se toi fangu. Ma se toi fa manatu. O le manai o le malu o le malu TAEAO FAALEAGAGA. Pe ia no o taua. Fa pe ia o na felanu wai. Lau tau mawhatanga i lau la ai fa le tino. E fa pe na fo ila na felanu wai. Kuka o le malu TAEAO FAALEAGAGA. E le alu e ala le fa fitu na e alu i le atua. Fa pito fo no walu i le atua i le aso e tu ina ai o tatou amatanga o tatou waso i le atua. Te le au tatou manaonga. A le nga a fai fo ua fai si fa fita uli o nei e tatou whanau fo ia ua uma mai le aonga. E tu le atua alo so e sau ngā luenga a lai sa whai ai le computer o i le lana telefoni. Tuku i le atua. E le fai ngofie nei aso i a tatou whanau. Ai o le tangate tuku i ai le amatanga o soifua nei a tatou whanau. Le tupu a e o nei a tatou whanau. O le tuku a i le atua. E mā ai lau a venga ma lau a venga. E tau mawhai ai o na whai ngofie ia lau savalinga ma lau savalinga. E ala ia tātou whanau. Ia inisi o tātou whanau o lea ua manuia ma ia tu fo i le. Le anga le leo le tua ia ana ia tātou whanau. Ai ia fo ina ia tātou whanau. Ia e whai ia fo i ma whaafo. Le upa e tō ia te. E whai mwhaaso e sā i lungo le lao ai. Amen. Ia a vea le tatou ta upu le TAEAO. E le ngatala i le TAEAO no walu i le atua e tu ina atu le amatanga o aso a tatou whana. A le maua so teimi le TAEAO pa ai le awa uli. A le maua so teimi le awa uli e va ai le afiafi. A le maua le teimi le afiafi e va ai le po. A ia tatou loa o na tu ina atu i o tātou man onga i le atua
e anga le le mai. Ele pa ole la tala sa mo le fia nei taeao. Il fa ngata fa fita uli o tanto ye. Mai sia nei tanto fa na ona lo nga lue mai le fili e o mai a tanto fa na ina ia fa la be lo lanto la to fo yo langa tau ma fai ele ngata fo ile se ai la to fai unga fai ya lo fangia ile atua tu ile atua e amata o la to soifua ile atua ia e anga le lei ma so soni la vea e ma pui pui e pe ona yaina manatu na lei ona ave ile atua e ta vita ile atua le amatanga o lonas le ngata ina la vea e pui pui ia e leo fo i mawhao. O le paenga lona lima, leo tanto wo mai ei. O le tatalo e le au noa, longa winga e le whaatulanga ina. Nefa mai ele mo mole te Salonia e lima whai upasuma le fitu ia tatalo e le au noa. O le tala noa ngā paulo e le kalesia te Salonia. Te Salonia o tātou e le whaatulanga ina le teimi. Tatalo e le au noa, longa winga ia whai pea. O le aso, ma le aso, ia o le taimi, ma le taimi. Ona ia, na paua le o le awala tātou te oa i le atua. E tāli ai le atua i o mana onga mo mātou mana onga. E fesoa soa ni ai le atua i o mawhatianga mo mātou mawhatianga. E le ngata i tonu le ainga. Ai mai se fo i le tātou whanau. E le ngata i lea. Tu i le atua ina ia. Whaamanuia ia tātou ainga. Whaamanuia ia tātou whanau. A wale anga i atu le lumana. E le ngata i manuia o le tino. Ia ai sili ai manuia FAALEAGAGA. Amen. I whao ngā ina ai o lātou soifua. Ia mo ia malona malo. Lai fo i sau le fili e whala me lavi a tātou whanau. Ina ia aua nei whao ngā ina o lātou soifua i le atua malona malo. O le vaenga lona ono. Amen. O aso umalama. Nia lai whai mai ele e feso le ono. Whai upa se fulu mareban. Iau tātou talo i le anganga i aso umalama. I talo talonga ma whaatonga uma. Le kalesia fo i lea na fia i le atua na amata i le atua o ngā tutonu ai Yesu ke riso tutonu o le kalesia. Ai ui ponga le tusi. Ia watau tuitu watau su e hava noa mai le taitai ia ile taitai o le kalesia ilana e kalesia. Ona wa vai le tatalo. Wa se le tangata e amata ia so e feso. Langa foi e tele tupua i stono o le aile e feso le. Longa winga wa tele no e ifo i tupua. Aile amata lo lato waso ile atua. Leva mai ia Paulo ia e feso. La tapuni ia le tusia a Efeso le tusia Paulo ia Efeso ai toi fa manatu ma toi a popoai ma toi ti mai le apostolo le kalesia Efeso ia uta tou te talo i le nganga ma ia iaso uma. Amen. Langa le loa le tino e te talo lo FAALEAGAGA. Ia e masani ai le tangata. E masani ai le tangata fo i lea e tatalo i lea nganga. Ia o nisi talo talonga e whao ngāle ngana ese. Langa i le malama i le tia Apollo i le ngana ese. Ai tatalo i le tua i le ngana ese. Nga fiwa le nga fikia le o le Filipo ame le te tau i le atua. Na o e ama le atua. O le winga le o le te talo a whai Paulo ia Efeso. Ia utou te talo i le nganga.
Leanga le malama i le tia Apollo ma le fili ma satani pe a tātou talo i le nganga. Amen. Sili lau whaiwhi au ngai tia una iai a tonu fo so soni atu ia te oe. Amen. Pe a sili pe a whai te fia malama i te talo i le nganga a tonu fo inisi o por kalame i o nisi fo au unanga o lo wha i lo atuai ma wha malama atua. Ale winga le o le tala a Paulo ia Efeso ia o tau talo i le nganga leanga i le malama le fili pe au tau wala au. Ma tau rio le tangata le alu ma tau tātou. Ale ngata fo i lea. Wale toi alu toi tau tātou niso taimi. Wa whaana me lave i lungo le mele watu e lau te tā. Le whai mai ei Paulo. O lai whaaso e sāle a wali e taimi e avatu e tātou te bala au ei tātou. Pea tātou bala au. A wafo i le ai ta talo i le nganga o e le wa e masani e i tūlanga le. Te loe te la ngona a foi le fia ma le oli. A foi te le o masani le tūlanga le. Ia atonu e yeise taimi ia whailo atu leo le. Ia o lea tūlanga. Ai pe o leo titala no atu. Ia ono o le tala Paulo le kalesia i Efeso. Ia i le tu einga titalo e oai i le tua. Ia e a matai o lato waso. Amen. Ai mafua o na whaile tala lea Paulo le kalesia te talo le nganga yaso uma. Ona ia. E le malama i le fili balitia Apollo pe a te talo whalenga. Tala, ma talo, ma whaatonga whalenga i le nganga. Na fiua leo le fili maliti Apollo e tau whaalo longo po a tātou tala noale tātou te talo i le atua. Ai pat e le malama ia. Amen. Ai na oe ma le atua. Ai na te sila fia mo na malama le lei. I lau te talo le whai mai ei Paulo le kalesia i Efeso. Iau tau te talo i le anganga. Le anga o le atua o ia o le anganga. E malama i lau tala noa atu, ma lau bole atu, ma whaatonga atu, pe a e alu le te talo i le anganga. E le anga le talo i tino le masani ei tatu. E le anga e whaafonga mai fo i le atua. O le a foi teimi whala me lave el ti Apollo. A tali tonu ai anga le lei mai le li. A pe o se lui lea le apostolo i le kalesia i Efeso. Ia tali tonu foi whapenai tātou kerisiano. A whai ua vai lo tātou wo i le atua i te talo i le anga. Ia leo toi wha manatu mai. Ai a whai foi whatasi o le tātou talo ma talo i le anga. Ia leo whai mai le tātou mta apu e whawhitu. O le vaenga la muli ia tali tonu foi o whitau i mo le tātou teimi. Ia whai mai o aso e ta tāwai. Lea lea whai mai eile e pelu e whawhai posuma le ono. O le mea lea ia tātou whaalata atuai, male whaamalosi. I le nofo alii, o le alofa tūnoa, ina ia alofa ina ai o i tātou, ia maua ai fo i le alofa tūnoa, e pesoa soani mai, i o na aso e tatau ai. O le winga o le tala, o le whai o le tātou pito la au, o le tātou tatalo, e a mata ai o tātou waso matuu i le atua, a o le atua na te whaasoa mai le tali o lau tatalo ma lau bala au, o lau whaatonga ma lau ai o inga, e a mata ai o tātou waso, tu i le atua le amatanga o lo waso e ala le tatalo, whailo a ma whailoa i ante, a o le atua la, na te tonu ma te tali mai, ma whaasoa mai, i le taimi e tatau ai, le tali o lau whaatonga ma lau ai oinga, e a mata ai o tātou waso. O le mea tāua, o le saa o le tangata e ave iai
ma tuu iai le amatanga o tātou aso. O ia e fesoa soani mai. Le ngata fo ilea, o ia e pui mai ia te tātou. Ia tolu, o ia e leo mai ia te tātou. Pea no o tā ua, e le o moe le fili e whana pe lame ia te oe mao. E le ngata i lo soifua au na i le tua. Ia a o tutonu o tātou ainga ma tātou whanau. E mana o mia alo tātou sao o le tangata e amata i lo waso ma lo waso. Ina ia labe ina i tātou so se mea tātou te iai. Lua e pui ia te tātou. Tolu e leo ia te tātou. Ole jua lalo lama pe whameiai tāwita o naia e te whaafafonga mai i lo leo le au wala au watu ai i a te oe tuina atu i a te oe ioba le amatanga o lo waso. Le ngate te whaafafonga mai i lo leo e te whaafafonga mai i la walanga e te whaafafonga mai i lo woi. Le ngata foi lea ia tuina atu ai le whanau i o wa au tama e fesoa soani ma pui ma la beai. A o iai whanau ia o onga, ia a o iai foi ia uso mutua whawhine i ngā luenga, ia ai o iai foi nei o tātou mātua i malua whale. Amen. O le tātou MALØ TAEAO na FAALEAGAGA i le nei TAEAO. E momoli atu ai, lo la o ai whaaletino le nei TAEAO. Ia a o lau atu le tātou la o ai. Ia po le tātou MALØ TAEAO FAALEAGAGA. Ia awa foi le amatanga o lo waso. I le nei aso, ia po le amatanga foi o le nei va yaso. Ia e mai se foi ngā luenga whai le Global Kingdom TV channel. Ia e pei o na iai nei au nanga. Ia e mai se foi nisi o au nanga. Ia o lo tātou iai lunga o penga ta whailangi. Ia o lo whaile tātou pito la au o le whailo no na whinangalo. Ia awa lava o tātou tangata. Tā la tuspa ia. Ia o tangata umai le Salamo. Ia o na fio mai lole o le li. Amen. Ele leia le tātou atu. Ia a wa uma le tātou ngā luenga. O lona lama lea pui pina ngalo. Ka mai li titalo Yesu. Ka ma ia whaia lo fina ngalo i le lalolangi. E pei o na whaia le langi. Ele o mai lale au angelu. Ia a wa filifilia oe matofia oe ele atua. I lo foi bala wina mo mātou bala wina. Ia e whātau nuina lona whina ngalo. E tusa ma lona whina ngalo. Awane i whai so tātou poto mo so tātou loa. A ia whai e tusa ma lona whina ngalo. Leanga o tātou o tausi mea ale atua. E sa ili maila ale atua pe whape i ona e tausi lona whina ngalo. De whai le lalo langi. Ia e ona whai le langi. E mento e whafta i atua. I tātou sponsor, ia i le po tau pito la au lang sua, ia mafso ni mai e tusa ma le tātou au nanga. Ina ia whātau muina lona whina ngalo i le lanolangi e pei ona whaia le langi. Ia le talo, ia ma le whamunianga fo, ia le CEO, ia le nei au nanga, ia i whamunianga le atua, i le tau fo au nanga, business i tatasi. Ia iai le anga le leo le ele. Ia sa mo le afo se leo wa pa au papa ia e matua tu lava ina ia o le tali tanunga lava. Ia o le longo puia lio si o tātou watunu ilana upu. Ia e pei ona e alala i lungo le lao. Ai wha le tino le nei TAEAO. Ia matali le MALØ TAEAO wha le tino. Ia e wha pevena fo ile nei au nanga e moli atu ai i lo tu FAALEAGAGA. Ina ia whawhanga ina lo tu FAALEAGAGA e ala i le upo le atua. Ia o le awhai ulu tātou polkalama i se stalo mātou whātik tele lava nganga pa iai la upu
ia a o whapena ona laulauina ai le mātou mea ai po le mātou MALØ TAEAO FAALEAGAGA i le nei TAEAO i o ma le mana lau upu le atua e whaamalieina ai se finangalo se loto i le nei TAEAO e Amata ai lo naso se yo i na whaewina lo mātou atua whaamanuia i lau auna Pastor Mike le atua wale insiniaina ia mafuafuanga uma le nei au auranga tama ia mai se foi ni se uso matua whawhine ia o mātou ngāle lue ai whatasi ia walawa oe malo whamia i lo wāturu mai maunga maua lunga se ia o iona i wa foi tau le manga o le nei aso le ulfafa ma le ulfale ia iai lo wanga le le iai lau puipuinga iai lau whaamalo longa to e bala awai nisi whea ngai le atua ma le malanga le maliu ma le otiu te ese ai ma mātou uso o mātua o whanau anga le lei lau whaama whananga tama le bala au tama ma ngalo foi se au nanga le lei TAEAO ia ai fo ia matu mau ia te oe lo biinga ia e mātou mau au whaamianga no o Yesu. Amen, ma amen. Ia bi ia le atua Samoa, ia o le tātou MALØ TAEAO le FAALEAGAGA. Pe ia o na ese, ia ma whilau lan wai lungo lau la o ai le lei TAEAO ale le MALØ TAEAO whaalitino. Ia whapen, tali tonu foi whapena se langona i le tātou MALØ TAEAO FAALEAGAGA. Ia mai a te au nei, mai Wellington nei, ia mātou te whātou 𝚘𝚙𝚎𝚪 Samoa. Tani ualiu tino tangata ia lelei o lau whaalongo ai awai te toe nofo fia la ia i lea li iwa i sa o loto usoe o le la patainga awai te whatamala o satani ualiu tino tangata ia lelei o lau whaalongo ai awai te toe nofo Fia la ia i lea li iwa e sa o loto Fiu noa, fiu i tau alanga Sole o mai fau o le baa Fiu noa, fiu i tau alanga O na ole amu mai o tangata Fiu noa, fiu i tau alanga Sole o mai fau o le waa Fiu noa, fiu i tau alanga O na ole amu mai o tangata Fiu noa, fiu i tau alanga Sole o mai fau o le waa Fiu noa, fiu i tau alanga O na ole amu mai o tangata O na ole amu mai o tangata O na ole amu mai o tangata Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered.
Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558-2896 or 0800-877-328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚘𝚢 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚘𝚢𝚘, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚘𝚘𝚢𝚘 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today, or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.